nii , Anu Ennok , vigastasid jalga mängu ajal , kui tõsiselt ? Tegelikult ei vigastanud , et kuna on poole palavam , kui oli murastes , siis lihtsalt läks säärkrampi ja no siis , kui ta juba krampi läheb , siis enam hüpata ei saa , et selles mõttes , et homme oleme targemad , hakkame soola tarbima kõvasti , et homseks on korras , ei ole hullu midagi . Luksemburg ei olnud nüüd kõige kõvem vastane , mida me tänasest mängust õppisime homseks , ülehomseks ? jah , väga palju ei õppinud , et nende nõrgemate vastastega on , et sa lähed ise ka vooluga kaasa ja ei tee nagu oma asja nii korralikult enam , et olime vähe pehmed . aga ma arvan , et homme tuleb vähe kõvem vastane , et selles mõttes tuleb nüüd ennast lihtsalt kokku võtta esimesest punktist peale . kuidas me väldime seda , et me ei lähe nüüd peale kerget võitu üleolevalt järgmistele mängudele ? ei , kindlasti ei lähe , et ma arvan , et tüdrukud ise ka nägid , et Taani võib vastupanu küll osutada , et Rootsiga 3-1 mängida , et selles mõttes , et me kindlasti ei alahinda neid , et lähme ikka enda asju ära tegema . mis kohtadel meil endal kõige rohkem parandamise ruumi on ? no mina isiklikult olin vähe pehme veel nurgast , et kõvasti nurkadest veel juurde panna ja vastuvõttu saaks ka veel paremaks , et siis saab rohkem laiali mängida ja läheb pilt ilusamaks